Rojbaş, Vali Hecra, dost rahmet. Bugün sizlere insan olgusunun anlamı nedir yani insan olgusu nedir? Konferans serilerimize devam ediyoruz yani. Şimdi malumunuz insan dediğimiz obje, olgu yani Yüce Allah'ın gözünde yaratılmışların içerisinde yani eşref-i mahlukat olan yaratılmışların en güzelidir yani. Yani yeryüzünde Allah'ın halifesidir insan. Tabi bazı kaynaklara göre, bazı düşüncelere göre, bazı doktrinlere göre insan Yüce Allah'ın ruhundan üfürmüş olduğu özdür yani. Yani Yüce Allah ruhundan üfürüyor ve biz insanlar oluyoruz yani. O kadar ki değerli, kıymetli yani. Tabii yani bir şeyin kıymetli olması hep kıymetli kalacağı anlamında da değil yani. Hani bir de bunun eşref-i mahlukat olduğu gibi bir esval-i sefilin dediğimiz yani yaratılmışların en alt tabakasına düşme de vardır yani. Bir de bu var yani. Hani şu anda insan isterse kendisini eşref-i mahlukat seviyesinde tutar, orada dengeler, isterse kendini en aşağılık seviyeye indirir yani. Şimdi tabii insan olgusunu aşağılara çeken güç nedir yani güçler nelerdir yani onun üzerinde durmak lazım. Tabii ben yıllardır böyle bireysel anlamda küçük çaplı böyle kitaplar okuyorum, insanları dinliyorum. İşte toplumun bozulma serüvenine, yozlaşma serüvenine ben böyle bazen eğiliyorum. İnsanlarla konuşuyorum. Şimdi hiçbir toplum, hiçbir insan, hiçbir devlet, hiçbir din hiçbir zaman kabul etmiyor. Yani biz diyor hep toplumu hep böyle yükseltmeye çalışıyoruz. Hep böyle eşref-i mahlukat seviyesinde tutmaya çalışıyoruz. Biz oradayız de diyorlar yani. Fakat bir dönüp bakıyorsun aslında toplum yerlerde sürünüyor yani. İnsanlık yerlerde sürünüyor yani. Yani yanlış anlamasın arkadaşlarımız. Ben gerçekten olaylara aslında böyle pozitif bakan bir insanım yani. Benim negatif düşünceyle işim olmaz. Yani ben realiteyi söylemek istiyorum yani. Yani ben de üzülüyorum. Yani insanlık niye bu hale düştü ya? Mesela insanlığın son geldiği noktaya bak yani. Mesela diyelim ki işte bugün koronadan dolayı artık insanlar öyle bir hale gelmiş ki yani biz artık öksüremiyoruz bile ya. Hapşıramıyoruz kardeşim. Hani geldiğimiz son noktaya bak yani. Hani bazen bir söz var. Ben söylüyorum tabi bunu. Nerede o eski hapşırmalar? Nerede o eski öksürmeler? Nerede kardeşim? Öksüremiyoruz ya. Şu düştüğümüz hale bakın arkadaşlar. Eskide bir insan öksürdüğü zaman, hapşırdığı zaman millet diyordu ya çok yaşa, Allah ömrünü uzatsın. Allah sana hayırlı bir ömür versin, bir de bir dua ediyorlar. Şimdi sen öksürüyorsun, hapşırıyorsun. Millet bizden kaçıyor ya. Gerçekten hani insanlık niye bu hale düştü ya? Bu beni biraz düşündürüyor. İkinci bir konu, bir de toplumda bazı ilahlar var yani. İlahlar toplumu bu kadar rezil bir hale düşürdü yani. Hani toplumda kendisini ilah olarak kabul eden güçler var yani. Mesela diyelim Yüce Allah işte insanı yaratacağı zaman şeytan buna itiraz ediyor. Diyor hayır diyor. Bunu yapamazsın. İnsanı yaratamazsın diye itiraz ediyor yani. Orada Yüce Allah ile şeytan arasında, melekler arasında bir sorun problem oluyor. Problem devam edip gidiyor yani. Mesela diyelim ki şu anda günümüz dünyasında bazı ilahlar var ki aynı böyle şeytan gibi
başka bir toplumun neden yaratıldığını sorguluyor yani. Mesela ben bazen denk geliyorum. Bazı insanlar diyor Kürt olduğumu söyleyince adam kızıyor. Ya arkadaş, sen benim ilahım mısın ya? Sen nesin ya? Sen niye benim Kürtlüğüme karışıyorsun? Yani ben Kürt'üm, şuyum, buyum, benim şey öyle gurur meselesi de değil yani. Ama sonuçta Yüce Allah insanlara layık görmüş, bize de Kürt olmayı bağışlamış yani. Verilen bir statüdür yani. Kazanılan bir statü de değil yani. Arkadaş, hani insanlar, böyle bazı insanlar var, din adına ya, dindarlık adı altında senin Kürt olmana karışıyor. Kürtçe konuşmana karışıyor. Kürtçe eğitim olmaz diyor. Yani inanın, bu eski hani anlatıyorlar ya, işte eskide Yunanların ya da Mısırların toprak tanrısı varmış, işte çiftçilik tanrısı varmış, güneş tanrısı varmış, aşk tanrısı varmış vesaire. Bugün de yani Kürtlerin öyle tanrıları var yani. Kürtçe eğitime karşı çıkan tanrıları var. Sen Kürt olamazsın tanrısı var yani. Kürtçe eğitim olmaz diyen tanrılar var. Sen çocuğuna Kürtçe isim koyamazsın diyen tanrılar var yani. İnanın. Samimiyetle söylüyorum ben, yani insan bazen, yani insanlığı bu kadar rezil seviyeye düşüren nedenlerin bir tanesi bu tanrılardır yani. Bu ırkçılardır, bu faşistlerdir yani. Yani mesela düşünün. Yani bir insanın Kürtçe konuşmasından, Kürtçe eğitim görmesinden rahatsız olan, itiraz eden bir insan ile yani insanı yaratan insanın yaratılışında Allah'a itiraz eden şeytan arasında ne fark var? Buyurun siz söyleyin arkadaşlar. Maalesef arkadaşlar, kainatımız, evrenimiz böyle kötülerin elinde kötü olmaya da gidiyor yani. Daha da kötüleşecek yani. Bence Hazreti İsa Aleyhisselam'ın çok anlamlı bir sözü var. Haksızlık kimden gelirse gelsin dur demek lazım. Hazreti İsa diyor ki yanlış yapan gözünse diyor, gözünü çıkarat kardeşim. Yani mesela ben bir daha söylüyorum. Yani benim Kürt olma hiçbir anlamı yoktur yani. Ama sonuçta bakıyorsun bir güç çıkıyor. İşte diyelim ki ben 50 yaşındayım. 20 yaşında bir çocuk, 18 yaşında bir çocuk çıktı. Sen niye Kürtçe konuşuyorsun? Niye sen Kürtçe eğitim istiyorsun? Niye senin çocukların Kürtçe istiyor? Sana ne kardeşim ya? Sana ne canım ciğerim benim? Senin işin bu değil ki ya. Senin işin benim gibi 50 yaşında bir insanın yaşamına yön vermek değildir ya. Bunu anlatamadık arkadaşlar. Yani dediğim gibi yani eşref-i mahlukat olan insanları ve insanlığı esfal-i sefilliğine düşüren bu nedenler üzerinde durmaya devam edeceğiz. Ben hepinizi başka ırklara, başka dinlere, başka renklere, başka cinsiyetlere karşı saygılı olmaya davet ediyorum. Mümkün mertebe şuna dikkat edin. Başkalarının bizim aslımızı, kimliğimizi, kişiliğimizi inkar etmesine izin vermeyelim. Yani biz başkalarından korkarak aslımızı inkar etmeyelim. Bu doğru bir davranış değil. Ömrüm hayır, başıyır, rojbaş, dinav, ronyada beminin.